Башкортостан аграрийлары ауыл хужалыгы хезмәтчәнләре көнен билгеләнә. Басы уңгандары нинди уңыш йыйып алды һәм киләсе елга үзләренә нинди бурыс куя. Ошо хакта һөйләшербез бүген. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Башкортостан ауыл хужалыгы министры урынбасары Ирек Сураков. Ирек Искәндәрович, һаумыгыз. Хәерле көн. Шулай итеп, быелгы уңыш турында һөйләгәндә нинди хандар белән һөйләйбез һәм нинди сагыштырулар? Бедің бүгінгі күнде әйтірге бұла республика бойынша бик зор оңыштар иылды бетінде. Біз мұна егінді 4 миллион тоннан артығырақ ейіп алдық. Бұл адаққа 10 жыл есіндегі рекорд түп әйтіргелі мүмкін. Шулай біздің башқа культураларда бик яқшығына оңыш белді. Әйтейік шәкәр сөгілдірі бүгін күнде 420 центнерден артығырақ гектар көті. Шулай башқа культуралардың да яқшы оңыштары бар деп айтайық. Біздің биылғы жылда климат шарттары бик қызық болды бетінде. Айтайық, шулай мына ұжым культуралары біздің яқшы оңыш берді биыл. Біздің қайбір хужалықтарда 72 центнерға тиклем гектар квотына иткені оңыштарды еп алдылар. Айтайық, мына Сақмағыш районында базы хужалығы бетінде біздің республика бойынша, оңыш бойынша бірінші болып Сақмағыш районы ішсендері тұра. Алар әр бір гектардан 47 центнер оңыш ейіп алдылар. Шулай егінді ейі бойынша ең көп ейіп алған біздің стәлтамақ хужалықтары. Мұнда 230 мың тонн артық оңыш ейілді. Елдағыса хужалықтар тырышып эшләделәр, яңа технологиялар индерәләр битендә. Әйтәк, минерал ашламалар буенча быелгы елда 25%-ка күбрәк кулландык. Шулай башка яңа культураларда индерәләр битендә. Әйтәк, безнең республикала, мәсәлән, соя культурасын арттырдык. Яңа культуралардан ханала, бұл соя культура безнең малсылыкка, мал адыгы дип ханала битендә. Министерство яғынан һәм хужалықтарға біздің яңы юнәлешебез инде хужалықтарға яңы технологияларды күрһәтүгә шуға басу көндәре үткәрәбез. Мына булны без 4-нче елы республикала һәр бер климатик зонала үткәрәбез. Моның уңыштары шул бар дип саныйм. Сынапта уңыштар байтак кына, бына кышлау культуралары быел сәселә көтгүлеккә киләсе елга без уңышка нигез халабыз дип әйтәбез. Ничек сәселдә, нинди майдандар биләй кышлау культуралары? Ұжым культураларын быел уңыштары яхшы булганга, хужалыктары табышында күрәләр битендә һәм дә ұжым культураларының сыйфаты ла яхшы. Әйтәк, ұжым буйдайының 3-нче класстан да кәм булмаганын күреп торалар, аның хакылы икенче битендә. Шуга быел без 420 мың гектардан артыграк сәстек. Яхшы кышлап сыкка был безнең икенче елга матур гына уңыштар бирәсәк дип ышанып яшәйбез бүген көндә. Сынапта республикала һуңгы вакытта ниндидер климатик үзгәрештәр дә бар. Көндәр я йылырак та, я башка сәбәптәр ямгырлырак та булыр ихтимал. Менә бу яһәттән ниндидер яңа сортларга, яңа орлыкка өстенлек биреләме? Әйтәйек, менә бер 20-30 ел элек без ұжым культураларынан ұжым буйдайын үстереп бик уңыштар ала алмайдык. Климаттың үзгәрүе, шуның яңа сорттар килеп чыкты. Бүген көндә ұжым буйдайы битендә бик яхшы уңыш бирә. Әйтеп үттем, 72 центнерга тиклем бар бит. Шулай ук яңа технологияларда индерәбез. Әйтәйек, менә безнең Урал аръягында битендә дым җитмәү күренеше бар. Анда ямгырдар һирәк ява, Кояшны кыздыра тибетек. Монда безнең нулевой технология, наутил тибет битендә шундай технологияларда индерәбез. Яңа сорттар, яңа культураларда ла үстерәбез. Урал аръягында хужалыктар моны етинде үстерүгә өстенлек бирә башланы. Майданыла күп кенә арта. Һәм экспортка ла юнәтәләр. Экспортка ла юнәтәләр. Бүген көндә һәр бер хужалык үзенең культура үстерүеннән тыш үзенең табышын санай битендә. Хәзерге заманда нинди генә культураны үстерһәң дә аның табышы булырга тиеш. Шуга хужалыктар үзләре хайлап, нинди культураларды кулланырга, үстерергә икәнен карайлар, нинди технология кулланырга. Шуны без басу көндәрендә күрһәтәбез һәм хужалыктар шул өйрәнеп, яңа уңыштарга, яңа казанышларга таянып яшәйдәр.
Әйткәндә, хужалыктарга тагы ниндәй ярдәм күрһәтелә? Баҫыу көндәре һәм консультатив ярдәмдән тыш, бәлки субсидиялар, грант системаһы турында ла һөйләһәгеҙ ине. Безнең республикала хужалыктарга күп кенә ярдәм күрһәтелә. Әйтәйек, иң зур ярдәмдардан мин әйтеп үтәрмен инде, безнең ул федераль ҡаҙнанан килгән ярдәмдары ергә бәйләнмәгән несвязка субсидия дип әйтәбеҙ инде. Шунан һуң элиталы орлоҡтарға субсидия. Мына быйылғы йылда безнең хужалыктар күп кенә элита орлоҡтары алдылар бит инде. Элита орлоғо ел һайын ул үҙе уңышты арттыра бит инде. Шунан һуң безнең мына республикала гына бар ярдәм, безнең хөкүмәт, республика хөкүмәте биргән ярдәм техникага субсидия. Мына ныҡ ҡулланалар. Әйтәйек, безнең республикала быйыл 7 миллиардтан артығыраҡ һумға техника алынды. Ул аҙаҡҡы нисә йылларда булмаған хәл инде. Ягъни хужалыктар техникаһын тулыһынса булмаһа ла яңыртты дип әйтә алабыҙ. Хужалыктар техниканы яңыртса бит инде, ул үҙ ваҡытында сәсеп, үҙ ваҡытында уңышты урып алырға мөмкинселек бирә. Шуға яңы техникаға ынтылыш хужалыктарда күп. Ул бөтөн фермер хужалыктарла, зур хужалыктарда бөгөнгө көндә техниканы яңыртып, эште тиҙләтеү турында уйлайлар. Техника булһа бит инде сәсергә лә ваҡытында, оптималь срокларда тиҙ генә сәсеп була. Шуға беҙҙең уңыш артыуы, уңыштың ошолай матур зур ҡаҙанышлар булыуы, ул ошоға ла сәбәпле дип һанайым мин бөгөнгө. Анда әйтәйек, шулай беҙҙең киптереү комплекстары ла төҙөлә бит инде, игенде ваҡытында киптереп алып ырҙындарҙа һалырға тип. Шуға шундай йүнәлештәр буйынса бар. Шулай уҡ беҙҙең республикала минераль ашламаларға субсидия бирелә. Был республика хөкүмәте бирә инде. Зур ярдәм был хужалыктарға. Һәм башка беҙҙең субсидиялар күп. Әйтәйек, беҙҙең ауыл хужалығына федераль һәм республика тарафынан 6 миллиардқа яҡын һум аҡса бирелде быйыл. Әлбиттә, субсидиялар ашламаларға һәм техникаға ул мөһим, әммә ауыл хужалығында барлыҡ эш белгестәр тарафынан, эшсе ҡулдар тарафынан башҡарыла. Бына ауыл хужалығына белгестәр әҙерләү проблемаһына килгәндә, беләбеҙ, республикала лидерҙар конкурсы үтте, ауыл хужалығы предприятие лидерҙары тигән. Бына был конкурс белгестәр мәсьәләһен ярҙам итеүҙә ни тиклем актуаль булып тора? Ул беҙҙең республикала башланған эш бит инде, ауыл хужалығы лидерлары тип. Беҙ мында үҙебеҙгә ҡуйҙыҡ, беренсенән ауыл хужалығында эшләргә тырышып, лидер булырға тейеш кешеләрҙе эҙләп табыу буйынса инде. Шулай ауыл хужалығына белгестәр ҡайта икән, аларға ярдәм хөкүмәт тарафынан күрһәтелә. Әйтәйек, йәш белгестәргә 500 мең һум бирелә аҡса эшләй башлағаста. Шунан һуң әйтәйек, мына беҙҙең республикала комплекслы ауыл территорияһы үсеше тигән программала дөнья күргән, ул федераль программа. Был программа буйынса беҙ Рәсәй күләмендә иң ҙур күләм аҡса йәлеп иткәнбеҙ. Әйтәйек, быйыл 300 семьянан артыҡ, 300 семья үҙенә материал субсидия алып, өйлө булдылар. Шуға ҙур. Әлбиттә, белгес өсөн иң төп мәсьәлә ул торлаҡ мәсьәләһе. Әгәр торлаҡ була икән, ул ауылда тамырлана, эшләгән ерендә. Шулай бит. Шулай. Һәм һеҙ шулай республика өсөн мөһим тармаҡтарҙың береһе элиталы орлоҡтар тигән теманы ла ҡуҙғаттығыҙ. Республиканың агроном селекционерҙары тураһында ла әйтеп китеү урынлылыр, сөнки орлоҡсолоҡ тармағын үҫтереүҙә уларҙың өлөшө ҙур. Аларҙың өлөшө ҙур. Быйыл беҙ Чишмә районында Рәсәй күләмендә көн үткәрдек. Баҫыу көндө мында беҙ төрлө культураларҙы күрһәттек. Һәм дә беҙҙең Чишмә районында беҙҙең ҙур ғына предприятие бар, орлоҡсолоҡ. Бер быуатлыҡ тарихы бар, уның шулай бит. Бер быуатлыҡ тарихы ла бар. Шул предприятиеға ла ярдәм күрһәтелде хөкүмәт тарафынан, республиканың хөкүмәте тарафынан. Беҙ техника алып бирергә ярдәм иттек. Тимәк, республиканың орлоҡсолоҡ тармағы ла үҫеш юлында дип әйтә алабыҙ. Ирек Искәндәрович, шулай итеп, буралар тулы иген менән артабан нимә эшләргә, һатырғамы уларҙы, әллә һаҡларғамы?
Бұл тарафта мен әйтеп өттеренімді әрбір хужалық өзінің бизнес планына қарап яшайды. Кімдергерлер бүгін хатып ақса керек кредитларын қалыплап яңа техникаларға әйтейік мына мен білген генә күп кенә хужалық бүгінгі игендерін хатып техникалар. Мәселен, мына Шарахутдинов деген фермер хужалығы Баймақ районынан 2 К700 үр яңа К700 техника алған, ол иген хатып. Қойбір хужалықтар хақлап, ялғара хаталар бітінде. Мұны әрбір хужалық өзінсе бүгінгі Әмәл таба. Әмәл таба. Хақларлық әмәлебез бармы республикала? Хақларлық әмәлебез бар, çünkü біздің элеваторларда көп кенә бітінде. Шоқ вақытта әйтерінік мына шолық техникаға ярдам көрсеткен сақта біз ол ангарлар хақлай тұрған складларды түзілішке ярдам көрсетілді. Шоға хужалықтар өздерінің территориясында көп кенә түзіліш алып бардылар. Һәм малсылык тармағы турасында әйтмәү мөмкин түгел. Улар нинди уңыштары менән һөендерә? Малсылык тарафында біздің уңыштарда яхшы дип әйтәйек. Менә һөт буенча 1,3 миллион 9 ай эчендә тонна һөт һавып алдык. Бұл 2%-ка былтырга караганда күбрәк. Шулай 260 мең тонна итте yetiştirdik. Өтінде малсылык үсеш бара. Әйтергә теләгем бар, мына Росагролизинг буенча без алдагы елларда планыбызда ундан артык зур малсылык комплексы төзергә. Росагролизинг белгечләре безнең республикага килеп, бездәге Илеш районында башкарылган тынтлы комплекслы ферманы карап, алар үзләре бүгенге көндә уйлайдар инде, мен ышанам, алар безгә ярдәм итер дип. Шулай ук итчелек буенча бит инде беләһегез республикала фидлотлар төзиләр. Бұл фидлотларда малды үстереп, yetiştirеп, шулай яңгышы уңыштар килеп чыга бүгенге көндә. Димәк, өмет бар. Өмет бар. Һәм байрам уңайынан һеҙҙең теләктәр? Біздің тілектері зор. Ауыл хужалығында бүгінгі күнде ауыл жерінде біздің республиканың 40% кіші яшай бетінде. Шуға менің тілектерім ауыл хужалығында эшләгән эшсәндәргә исәнлек, саулык, уңыштар, алдағы йылдарда ла ошондай уңыштардан да кем булмаган дип әйткә килә. Рәхмәт. Һәм эшегездә уңыштар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортостандың ауыл хуҗалыгы министры урынбасары Ирек Сураков менән әңгәмәләштек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау сәламәт булыгыз.